chicos, como pueden ver, pues hoy estamos en una nueva casa. Pues estamos aquí, pues estamos aquí pues, en la casa. Aquí está la habitación de los niños. Y pues este es el baño súper guay. Ay, me acabo de salir. Bueno, no pasa nada. Pues bueno, ustedes saben que yo siempre pues hago videos de toca boca y explorar. El sitio que vamos a ver hoy pues es el parque. El parque de acampada, porque hoy nos tocó hacer 24 horas de acampada. Ya saben. Ya saben que nosotros pues hicimos pues como 24 horas en la piscina y pues hoy vamos a hacer 24 horas acampada. Y pues bueno, aquí tenemos a los niños para que pues, se preparan. Bueno chicos, como les dije, pues que vamos a pasar 24 horas aquí. Pues, pues los niños se van a quedar mientras aquí, pues, estando aquí, pues ellos... Pues chicos, como los niños pues no quieren nadar, nosotros sí, pues, así que vamos a nadar nosotros. Pasamos, estuvimos mirando, conociendo, pero no fumamos. Ariana, ya no se puede comprar nada, es muy caro. Me compré una camiseta de Puma Ferrari nomás y me costó como Niños, no pueden tirar. ¡Ay, un pingüino, qué bonito! Y una concha. Y otra concha. Chicos, este es un video exclusivo porque yo nunca les he mostrado a mi prima y les voy a presentar a mi prima. Es súper guay. Esta eres tú, ¿vale? Sí, no te puedo. Hasta tienes el traje de florecitas, ¿eh? Eso es de tu barco. Yo quiero mi bebé. No pasa nada, no pasa nada. Sí, bueno, chicos, pues esta es mi prima. Y está súper emocionada porque hace tiempo que no me ve. Las dos estamos muy emocionadas. Así que estamos súper emocionadas porque cada vez que nosotros pues, nos preparamos siempre hemos estado así. Así que hemos pensado en hacer 24 horas como les dije. Así que pues vamos a comenzar a comer porque los niños pues también tienen hambre, ¿no? Así que pues vamos a comer. Así que vamos. Aquí pues es de día ahora, pues, ¿saben? Y pues nos vamos a comer unas sandías. Pues los niños, pues también tenemos cosas silvestres que podemos comer. Y pues Sofía también quiere comer un poquito. Ay, parece que no le gustó ni a los niños. Bueno, a Ana sí le gustó. Vamos a ver si Sofía sí le gusta este. Y esto también. Se ve que le encantó.
Así que, pues, a ellos sí les gustaron, pues a mí también me gustó. Así que, pues, ya se está haciendo de noche, parece. Bueno, no pasa nada, porque pues también tenemos helados para pues, comer por la noche, porque pues no hemos comido nada pues para hacer este video. Así que espero que les guste. Qué rico, mi favorito. Muy bien, vamos a pues, decirles a los niños pues, que ya estamos pues, para que coman. Ana, a Isabel, en el solo le voy a dar de 1 porque ¿se acuerdan el otro video de 24 horas en la piscina? Ella se comió 3 y pues yo le dije que no se comiera 3, pero 3 bolas de helado, así que hoy voy a tener 1. Así que pues ella me dijo que se estaba enfermando y así que yo le dije, entonces sin helado. Pues se lo comió rápidamente. Así que esa es mi advertencia. Para Sofía le voy a dar 1 de 2 conitos. ¿Por qué de 2? ¿Y por qué no de 3 si somos adultas? Pues yo le voy a poner de 2 como le gusta a ella. Bueno, pues a mí me gusta más de 2, pero bueno, me voy a comer de ella. No se lo digan. Bueno, le vamos a poner 2 bolas o 3. Vamos a ponerle. Qué comilona, ¿eh? Somos adultas. Bueno, también porque somos adultas. Así que toma, Sofía, para que te lo comas. Qué rico. Y pues, bueno, ya se está haciendo como veo de noche, pues. Ya se hizo de noche, vamos a ponernos nuestra ropita porque pues no podemos dormir así al aire libre, ¿no? Así que pues los niños se van a quedar acá a dormir, pues, y pues los niños pues unos se van a quedar en mis brazos durmiendo y pues yo ya me voy a dormir y pues Ana y Sofía pues ya están durmiendo y pues yo ya me voy a dormir, así que buenas noches. Abuela. Soy la abuela Granny. Tengo pis.